l'heure charmante. Le repas s'achevait en musique, aux bougies. Le vieux parc n'était plus le parc aux élégies, mais s'éclairait de ces lanternes du Japon qui, sous le fil de fer léger qui leur sert danse, au moindre réveil de brise entre toutes en danse, en étirant leur corps annelé de crépons. Des reflets s'en allaient sous l'eau du lac Moiré, croiser leur vrille d'or. Ce fut une soirée unique. Le feuillage était notre plafond. Des étoiles luisaient dans tous les interstices. Les décors naturels se mêlaient aux factices. L'amour était frivole, ému, libre, profond. Le réel avait eu sa rumeur importune. Les ombrelles des pins se veloutaient de lune. Un désordre joyeux régnait dans le couvert. Les candélabres hauts de vieille argenterie portaient à chaque branche une flamme fleurie d'un lilliputien abat-jour, mauve ou vert. Ce fut une soirée unique de magie, et dont nous garderons toujours la nostalgie. Les cœurs étaient de choix, les esprits aristos. Les silences disaient des passages de rêve, puis les mots repartaient, ennoblis par ces trêves. Les âmes vibraient ainsi que les cristaux. Le vin était d'Asti, le luxe véritable. Des violettes en tous sens jonchaient la table. Les unes se mouraient, elles étaient des bois. D'autres duraient encore, elles étaient de Parme. Un verre qu'on eût dit soufflé dans une larme, des roses s'effeuillaient d'un seul coup. Quelquefois, le moindre pli, le moindre nœud, la moindre ganse résumait en soi seul des siècles d'élégance. Le moindre mot de ces charmants civilisés, des siècles de finesse, et dans les accessoires les plus inattendus, des siècles de victoire sur la lourde matière étaient totalisés. On disputait de poésie et de musique, un doux bavard faisait de la métaphysique. Les fraises, cependant, d'un tas pyramidal, s'écroulaient et roulaient sous les doigts des gourmandes. Les rieuses offraient moitié de leurs amandes. On entendait quelqu'un qui parlait de Stendhal. Et les glaces fondaient, minuscules banquises, en délivrant des fleurs qui dedans étaient prises. On se sentait parfois dans une extase. Et puis, on ne savait plus trop d'où venait cette extase. Si c'était du joli mystère d'une phrase, ou de la nouveauté d'un couteau pour les fruits. Ce fut l'heure où, parmi les coupes de Venise, dans un accoudement satisfait, s'éternisent les grainements rêveurs des grappes de muscat. Alors les beaux distraits qu'être une énigme flatte, sourire d'un sourire un peu haut sur cravate, éteindre des propos obscurs et délicats. L'amour était ému, libre, profond, frivole. Ceux-ci, faux puérils, jouaient à pigeon-vol. Cela disait des vers, et quand les premiers feux palpitaient, des cigarettes allumées, aux cheveux plus légers que de blondes fumées, la fumée en mêla de bleuâtres cheveux. Le paradoxe était aux lèvres des plus sages, les fracs étaient fleuris d'œillets pris au corsage, et, comme on entendait de lointains violons, les femmes ne faisaient que des réponses vagues, et machinalement changeaient de doigts leurs bagues, avec des rires brefs et des regards très longs. L'orchestre avait bien soin de n'être pas tzigane. Sa valse eût fait valser Urgel avec Morgane, puis il se taisait pour reprendre soudain. Ce fut une soirée unique de magie. Contre tous les parfums d'un boudoir tabagie, luttaient tous les parfums d'un nocturne jardin. Ah, les rires troublés, ah, les beaux fruits de jupe, les pleins, comme ironiques, des dupes, les mots précis partant des coins esthétisants, les mots vagues des coins philosophants, les drôles des coins moqueurs, et les blancs haussements d'épaules, aux madrigaux musqués des dolents bien disants. Puis, les frissons frileux dans les robes ouvertes, et le soir fraîchissant, les fichus et les berthes, jetés vite au cou nu par les prestes galants. Les fuites s'estompant, doubles, sous les grands arbres, les gestes bleus parmi les gestes blancs des marbres, les barques sur le lac commençant des tourlents, les barques promenant des champs et des lumières, énervement heureux, fébrilité chère, celui-ci qui, burlesque, éveillant des fronts,
tente un refrain narquois sur une mandoline, cet autre proposant d'aller sur la colline, et la noble pâleur de tous ces jeunes fronts. Ce fut une soirée unique de magie. Le vent malin souffla la dernière bougie, devant que fut fini notre ultime sorbet. Parfois, faisant pousser des cris aux robes blanches, on voyait, incendie indiscret sous les branches, une lanterne japonaise qui flambait. Et nous nous augmentions l'exquis de cette fête, de la sentir frivole, imprudente, inquiète, et délicat devin d'un brutal avenir, assuré de bientôt périr. Et quel artiste! Tous nous le savourions, charmés, finement tristes, comme on fait ce qui doit et ce qui va finir. Mais ces chants, ces propos, ces clartés, ces femmes, et la communion légère de ces âmes, et ces plaisirs polis et doux d'honnêtes gens, honnêtes mais pervers un peu, ces nonchalances, ces voix discrètes, ces musiques, ces silences, cette complicité parfaite d'indulgents, la fraîcheur sous les doigts de ces perles, ces grâces, cette confusion d'esprit de toute race, ces minutes, ce parc l'on était si bien, joignait le charme encore à tant de charmes rares, de tout ce que déjà menacent les barbares, de tout ce dont bientôt il ne restera rien.